أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وأن تتوفنا مع الأبرار. اللهم وفقنا لصيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم اغفر لنا فيه الذنوب وأعتق فيه رقابنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تفرج هم المهمومين وأن تقضي الدين عن المدينين وأن تفرج عن إخواننا المظلومين والمقهورين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم آمين. اللهم آمين. إذا نواصل أيها الإخوة والأخوات دروس أو الدرس الخاص بفقه يعني الصيام، وقد تكلمنا بالأمس عن شروط أو من هم يعني من الواجب يعني في حقهم أن يصوموا هذا الشهر العظيم. فتكلمنا عن هذه الشروط، تكلمنا منها عن الإسلام وعن العقل وعن البلوغ، ووصلنا إلى يعني مقولة العلماء في هذا الأمر، وهو أن الصبي الذي لم يبلغ يستحب لوليه أن يأمره بالصيام متى أطاقه ليتمرن عليه ويتدرب عليه، وذلك اقتداء بفعل الصحابة رضوان الله عليهم. فعن الربيع بنت معوذ بن عفراء رضي الله عنها قالت: أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار التي حول المدينة: من كان أصبح صائما فليتم صومه. يعني الذي صام من البداية من طلوع الفجر، ومن كان أصبح مفطرا الذي أكل في النهار ولم يعني ينوي الصيام، من كان أصبح مفطرا فليتم بقية يومه، يعني أنه يمسك عن بقية اليوم. فتقول هذه الصحابية الربيع بنت معوذ رضي الله عنها: فكنا بعد ذلك نصومه، يعني نصوم عاشوراء، ونصوم صبياننا الصغار منهم إن شاء الله، ونذهب إلى المسجد فنجعل لهم اللعبة من العهن، فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه إياه إلى الإفطار أو عند الإفطار. رواه البخاري ومسلم. Donc hier on avait cité les conditions ou bien les catégories des personnes qui sont ça veut dire concernées par l'obligation de jeûner le mois du Ramadan. On avait parlé de la condition de l'islam, de la raison et le fait d'atteindre l'âge de la puberté. Et on avait parlé que les enfants qui n'ont pas atteint donc l'âge de la puberté ne sont pas concernés par l'obligation de jeûner, sauf qu'il est d'encourager l'enfant à jeûner comme l'ont fait les compagnons du prophète alayhi salatu wasalam. On avait cité cette preuve ou bien le hadith de Ar-Rubay' bint Mu'awwidh ibn Afra radiyallahu anhu qui dit: jeûnons aussi à nos enfants de jeûner, nous leur fabriquions des jouets de laine et
lorsque ils se plaignaient et pleuraient à cause de la faim, on leur donnait ces jouets pour qu'ils soient distraits jusqu'à l'heure de l'iftar. Et avant ça, elle nous expliquait que le prophète alayhi avait envoyé ses compagnons le matin de Ashura. Le Ashura, c'est le 10e jour du mois de Muharram, le premier jour du calendrier, donc hygrien. Donc, il avait envoyé ses compagnons, radiyallahu anhum, le matin de Ashura, autour de Médine, pour qu'ils disent aux gens de jeûner. Que ceux qui n'ont pas encore mangé, qu'ils jeûnent. Et que ceux qui ont mangé, qu'ils s'abstiennent de manger le reste de la journée. Idem, hadith, ayyuhal ikhwa, fihi استحباب أن يعود الآباء أبناءهم على الصيام. Donc dans ce hadith, il y a une preuve qu'il est préférable aux parents d'encourager leurs enfants donc à commencer à jeûner comme l'ont fait donc les compagnons du prophète عليه الصلاة والسلام. وفي هذا الحديث كذلك وهذا أمر مهم جدا يعني حتى نفهم قضية النية نية الصيام. ففي هذا الحديث دليل على أنه يجوز لمن أراد الصوم تطوعا أن ينويه أثناء النهار بخلاف صوم الفرض الذي تشترط له النية في الليل. ما معنى هذا الكلام؟ صيام الفرض مثل صيام رمضان يجب على الإنسان أن يبيت النية أن تكون له النية من الليل بأنه سيصوم في الغد مثل ما نفعل بالنسبة لرمضان. ولذلك الإنسان لما يقوم فهذه بحد ذاتها نية بأنه ينوي أنه سيصوم هذا اليوم. نعم. أما بالنسبة لصيام التطوع لمن أراد مثلا أن يصوم الاثنين والخميس، أراد أن يصوم مثلا الثلاث أيام البيض من كل شهر، صيام عاشوراء، صيام يعني الأيام التي ينوي أن يصومها يوم أو يعني يوم ويفطر يوم، كل هذه يعني أنواع الصيام التي ليست بفريضة فإنه يجوز إن لم يبيت النية من الليل أنه في النهار يستطيع أن ينوي الصيام أن ينوي الصيام. إذن يعني الكلام يعني نستسقيه أو الحديث. Donc dans ce hadith, il y a une preuve, une autre preuve, que celui qui veut observer un jeûne surérogatoire, صيام qui n'est pas obligatoire, comme le fait, par exemple, de jeûner, j'ai dit, le lundi et le jeudi, ou bien, par exemple, les trois jours blancs de chaque mois lunaire, etc. Donc, celui qui veut observer un jeûne surérogatoire peut en nourrir l'intention en cours de la journée. Si par exemple, je me lève un lundi le matin et que j'ai envie donc de jeûner ce jour-là de lundi, donc c'est possible. Il n'y a aucun problème d'avoir l'intention la journée même. Et cela, contrairement au jeûne qui est obligatoire, qui n'est pas valide quand on a nourri l'intention, qui n'est valide que lorsque on a l'intention depuis la veille, comme c'est le cas pour Ramadan. Le fait de se, par exemple, de se réveiller pour le suhoor, donc alhamdoulilah, est déjà une intention. قال العلماء وشرط صحة صوم النفل بنية من النهار ألا يوجد قبل النية مناف للصيام من أكل وشرب ونحوهما. طبعا هذا الكلام يعني أن الإنسان إذا قام في الصباح لكنه لم يأكل ولم يشرب وأراد أن ينوي الصيام صيام هذا اليوم الذي ليس هو بفريضة فيجوز له أن يفعل ذلك. لكن مثلا إذا قام في الصباح بعد الفجر وأكل وشرب ثم أراد أن ينوي الصيام فهذا لا يجوز، لأن هناك مناف للصيام اللي هو الذي يعني كان في بداية النهار. فعل قبل النية ما يفطره لم يصح صيامه بغير خلاف
Non. Donc la condition de validité du jeûne surérogatoire dont l'intention n'a existé que pendant la journée, c'est l'inexistence d'un facteur incompatible avec le jeûne. Si une personne a mangé ou a bu ou a accompli des actes pareils avant de nourrir l'intention de jeûner, son jeûne ne serait pas valide à l'avis de tous les savants. Donc il faut qu'il n'y a pas de facteurs qui sont incompatibles avec le jeûne avant donc l'intention. سئل الشيخ ابن عثيمين رحمه الله عن شخص لم يتذكر يوم عاشوراء. هذا الإنسان لم يتذكر بأن اليوم عاشوراء ويستحب صيامه، فهل يتذكر إلا في أثناء النهار، فهل يصح إمساكه بقية يومه مع العلم بأنه أكل أول النهار؟ فأجاب رحمه الله: لو أمسك بقية يومه فإنه لا يصح يومه وذلك لأنه أكل في أول النهار. Donc Cheikh Ibn Uthaymeen رحمه الله était interrogé à propos du cas d'une personne qui ne s'est souvenu du Ashura qu'en pleine journée pour savoir si une telle personne peut s'abstenir de manger pour le reste de la journée tout en ayant déjà mangé la journée. Et le Cheikh Ibn Uthaymeen رحمه الله a dit que si cette personne pour le reste de la journée, son jeûne ne serait pas valide parce qu'elle a déjà mangé en début de la journée. ننتقل أيها الإخوة والأخوات إلى الشرط الآخر وهو قضية الإقامة. إذا قلنا بأن الصيام الفرض هو واجب على الصحيح المقيم، على الصحيح المقيم أن يكون صحيحا غير مريض ومقيم غير مسافر. والدليل على ذلك هو قوله سبحانه وتعالى: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. من كان مريضا أو على سفر، فهذا ليس في حقه، يعني أن الصيام ليس في بواجب في حقه. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فإن صام المريض أو المسافر أجزأهما، يعني أن صيامهما صحيح. إذا كان هذا المريض مرض ليس خطير جدا بحيث يستطيع هذا المريض أن يصوم، فصام هذا المريض إذن صيامه صحيح. وكذلك المسافر إذا لم يجد مشقة كبيرة جدا في سفره وصام، فإن صيام هذا المسافر صحيح. قال: لأن إباحة الفطر لهما رخصة. الله عز وجل أعطى الرخصة للمريض وللمسافر بأن يفطر، فإن أخذ بالعزيمة وصام، صام المريض وصام المسافر، فهو خير لهما. Donc le jeûne du voyageur et du malade. Parmi les conditions, on a dit, c'est que la personne est résidente, ça veut dire qu'il n'est pas en voyage, et qu'elle est en bonne santé, c'est-à-dire qu'elle n'est pas malade. Donc le malade ou le voyageur ne sont pas obligés de jeûner. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le sens du verset: et celui d'entre vous qui est malade ou en voyage devra jeûner un nombre égal d'autres jours. Dans Sourate Al-Baqarah, le verset 184. Donc s'il jeûne, si le malade et le voyageur jeûne pendant la maladie ou le voyage, leur jeûne est valide, leur jeûne est correct. Donc la personne en bonne santé, il n'est donc pas obligatoire pour le malade, mais il doit rattraper son jeûne lorsqu'il sera guéri. Le malade qui ne peut pas jeûner, donc il va manquer des jours de Ramadan. Lorsqu'il sera guéri, lorsqu'il sera rétabli, à ce moment-là, il doit rattraper les jours qu'il a manqués pendant Ramadan. Et par rapport à la personne résidente, donc, on avait dit que le voyageur n'est pas obligatoire pour lui de jeûner Ramadan, mais il devra rattraper son jeûne lorsqu'il ne sera pas en voyage. بالنسبة
للمريض والمسافر، هل الفطر أفضل أو الصوم أفضل؟ قال العلماء: إن لم يجد المريض والمسافر مشقة وصعوبة بالصوم فالصوم أفضل، وإن وجد مشقة فالفطر أفضل. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، يعني كانوا يسافرون من أجل قتال العدو، فهناك مشقة عظيمة في رمضان. يقول أبو سعيد الخدري: فمنا من الصحابة منا الصائم ومنا المفطر. بعض الصحابة كان يصوم وبعضهم كان يفطر، فلا يجد الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم، يعني الذي أفطر لا يلوم من صام، والذي صام لا يلوم من أفطر. يرون أن من وجد قوة في هذا الحديث، يقول: يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن، ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر فإن ذلك حسن. الحديث رواه مسلم والترمذي. Donc, si le malade ou le voyageur jeûne, son jeûne est accepté car le fait de manger est une autorisation d'Allah subhanahu wa ta'ala et non une obligation. Et s'ils n'ont pas de difficulté à jeûner, alors jeûner est meilleur. Et inversement, s'ils trouvent de la difficulté à jeûner, alors manger est meilleur. Et la preuve de cela, c'est le hadith de Abu Sa'id al-Khudri radiallahu anhu, qui dit: nous sortions en bataille, ça veut dire il fallait peut-être voyager un peu plus loin, nous sortions en bataille avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam pendant le ramadan. Et il y avait parmi nous des jeûneurs et d'autres qui ne jeûnaient pas. Ça veut dire parmi les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, certains jeûnaient et d'autres ne jeûnaient pas. Celui qui jeûnait ne s'énervait pas sur celui qui mangeait. Et celui qui mangeait n'avait pas de colère envers celui qui jeûnait. Il disait aussi que celui qui avait la possibilité de jeûner, qu'il jeûne, cela est bien pour lui. Et celui qui éprouve une difficulté, qu'il mange, et ceci est un bien. Donc ce hadith est un hadith authentique rapporté par Muslim et At-Tirmidhi. هذا بالنسبة للمريض وبالنسبة للمسافر. أما بالنسبة للمرأة الحائض والنفساء، فقلنا أن صيام رمضان ليس بواجب عليهما، المرأة الحائض والنفساء. والدليل على ذلك هو حديث أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت، يعني المرأة، أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم فذلك نقصان دينها. فإذا صامت المرأة الحائض وصامت المرأة النفساء صحيح، لأن من شروط الصوم الطهارة من الحيض والنفاس، ويجب عليهما القضاء. يجب على المرأة الحائض وعلى النفساء، يجب عليها القضاء عندما تطهر. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كنا نحيض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. المرأة الحائض والنفساء لا تقضي الأيام التي أو الصلوات التي يعني لم تصلها مدة الحيض والنفاس، لكن هذه المرأة الحائض والنفساء تؤمر بقضاء الصوم. Donc l'interdiction de jeûner pour la femme ayant ses menstrues ou logis. Donc il n'est pas obligatoire pour la femme qui a ses menstrues ou ses lochies de jeûner. Et la preuve de cela, c'est le hadith de Abu Sa'id al-Khudri radiallahu anhu qui dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: par rapport à la femme, lorsqu'elle a ses menstrues, ne prie-t-elle pas et ne jeûne-t-elle pas? Ceci est son manque dans la religion. Le manque de la religion dans la religion par rapport à la femme. Et si elle jeûne, cette femme qui a ses menstrues ou ses lochies, son jeûne ne sera pas accepté, il n'est pas valide. Et il lui est obligatoire de rattraper les jours manquants. Selon Aïcha radiallahu anha, elle a dit qu'au temps du prophète alayhi salatu wasalam, lorsque nous avions nos menstrues, il nous ordonnait alayhi salatu wasalam de rattraper le jeûne et de ne pas rattraper les prières manquées. Il nous ordonnait de rattraper le jeûne à Siyam et de ne pas rattraper les prières manquées.
hadith authentique rapporté par Muslim et Abu Daoud et At-Tirmidhi. Et donc, à l'unanimité, les savants, des savants, le jugement qui découle des monstrues est le même que pour les Loshi. Par rapport à ce hadith qu'on vient de citer. Ils disent, les savants, à l'unanimité, ils disent que le jugement qui découle des monstrues est le même jugement que pour les Loshi. ومن عجز عن الصيام لكبره يعني كبر سنه أو نحوه أفطر وأطعم عن كل يوم مسكينا أطعم عن كل يوم مسكينا لقوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وعن عطاء أنه سمع ابن عباس سمع ابن عباس رضي الله عنه يقرأ هذه الآية فقال ابن عباس ليست بمنسوخة الآية ليست بمنسوخة وهو الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فليطعمان مكان كل يوم مسكينا هو الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فَلْيُطْعِمَانِ مَا كَانَ كُلَّ يَوْمٍ مِسْكِينًا. Donc, que doivent faire les personnes âgées et les personnes atteintes d'une maladie incurable lorsqu'elles ne peuvent pas jeûner? Donc, ces personnes-là, elles doivent donc nourrir un pauvre pour chaque jour de Ramadan qu'ils ne peuvent pas jeûner. Cela, c'est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala qui dit qui ne pourrait le supporter qu'avec grande difficulté. Il y a une compensation, nourrir un pauvre. Et selon Ata, qui a entendu Ibn Abbas radiallahu anhuma réciter ce verset de Surat al-Baqarah et dire ce verset n'est pas abrogé car il concerne le vieillard et la vieille qui sont incapables d'observer le jeûne et qui doivent nourrir un pauvre pour chaque jour de jeûne. Inch'Allah, naktafi bihad al-qadr. Nisa'Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana jami'an bima sami'na wa bima qulna hatta la nutil alaykum. Nantaghil, inch'Allah azza wa jal, ila الأسئلة التي أتت من الإخوة والأخوات. Donc, inshallah, nous passons aux questions qui ont été posées par les frères et les sœurs. Je reviens bien sûr à la question que j'ai soulevée hier et qui concerne ces frères ou ces sœurs qui demandent est-ce qu'il est possible de faire tarawih en lisant le Coran en français, puisqu'ils ne connaissent pas beaucoup de surat en arabe et qu'ils ne savent pas lire en arabe. Et ils disent, ces frères-là, il donne cet argument, puisque nous vivons une situation particulière de confinement qui nous a empêchés de faire la prière de Tarawih à la mosquée, c'est-à-dire que ces personnes demandent la traduction du Coran en français en disant dans la prière au nom de Dieu, le clément, le miséricordieux, etc. Et tout cela donc en langue française. Et donc je répète ma réponse d'hier. C'est que les convertis et ceux qui ne savent pas lire l'arabe doivent faire l'effort pour apprendre la langue arabe, puisqu'il s'agit ici d'un moyen nécessaire afin d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala et lui rendre culte. Les savants nous disent une phrase ou un principe: ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajib. C'est une règle en islam, c'est-à-dire que ceux sans quoi l'acte obligatoire n'est pas accompli est aussi obligatoire. C'est-à-dire, lorsqu'on ne peut pas effectuer une obligation que par une chose, alors cette chose devient obligatoire. Donc, ici notre exemple, c'est quoi? C'est la prière. La prière est une obligation. Et la récitation de la Fatiha en arabe pendant la prière est une obligation. Donc, l'apprentissage de l'arabe pour pouvoir accomplir cette prière devient obligatoire.
J'ai dit hier aussi que ces personnes qui ne savent pas lire l'arabe pourront effectuer la prière de At-Tarawih en répétant plusieurs fois une même sourate. Même les petites sourates, comme par exemple Sourate Al-Kawthar, qui comprend trois versets. Ou en répétant un même verset plusieurs fois. Et cela est suffisant pour accomplir cette prière de At-Tarawih. C'est possible de répéter plusieurs fois la même sourate ou le même verset. Par contre, ce qu'on peut faire pendant cette prière de Tarawih, c'est de prolonger les positions d'inclinaison, qui est rukou, et les positions de prosternation, qui est as-sujoud, pour ces personnes-là. Donc, c'est possible de prolonger le temps de ar-rukou en glorifiant Allah subhanahu wa ta'ala, en disant Subhana rabbi al-azim plusieurs fois et en ressentant qu'on est devant Allah subhanahu wa ta'ala. Et en prolongeant, bien sûr, as-sujoud, en multipliant les invocations et les demandes de pardon. Le prophète, alayhi, dans un hadith, il nous dit la position dans laquelle le serviteur est le plus proche de son Seigneur, c'est la position de sujoud, de as-sujoud, la prosternation. Donc, faites beaucoup de demandes et de prières pendant cette position de as-sujoud. En glorifiant Allah subhanahu wa ta'ala, donc, et en faisant les invocations. Et après la prière, donc, on peut, et il est possible, de lire la traduction du Coran en langue française pour comprendre bien sûr les préceptes de l'islam. Et certains peut-être n'ont jamais pu lire le Coran en français, en entier. Donc c'est une occasion pour le faire, Inch'Allah ta'ala. Donc voilà, les savants de l'islam, les anciens, les contemporains sont unanimes sur le fait que la lecture du Coran pendant la prière ne peut se faire qu'en langue arabe. Cheikh l'islam Ibn Taymiyyah rahimahullah a même dit: certes, la langue arabe fait partie de la religion. Regardez ce que dit Cheikh l'islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ce grand savant. Il nous dit que certes, la langue arabe fait partie de la religion et sa connaissance est une obligation, car la compréhension du Coran et de la Sunna du prophète alayhi est obligatoire et ils ne peuvent être compris qu'avec l'arabe. Et lorsqu'on ne peut effectuer une obligation que par une chose, alors cette chose devient obligatoire. J'ai eu une question par rapport au péché mineur et au péché majeur. J'avais expliqué lors de ma première intervention le vendredi que le jeûne du mois du Ramadan est un moyen pour effacer les péchés mineurs. Par contre, les péchés majeurs ont besoin d'une taouba, d'un vrai repentir sincère vers Allah subhanahu wa ta'ala pour qu'il soit effacé. Donc, la personne, elle demande, est-ce qu'on peut, ça veut dire, expliquer un peu plus ce thème des péchés mineurs et des péchés majeurs. Donc, nous devons tout d'abord savoir que chaque violation des ordres d'Allah subhanahu wa ta'ala ou des interdits d'Allah subhanahu wa ta'ala est considéré comme une chose répréhensible et condamnable. Que le péché soit petit ou grand, c'est une chose qui est répréhensible et condamnable. Et le musulman doit savoir que lorsqu'il commet un péché, il désobéit à Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pourquoi que certains des pieux prédécesseurs ont dit: ne regarde pas la petitesse de ton péché, mais regarde plutôt la grandeur de celui à qui tu as désobéi. Ainsi, le petit péché te paraîtra grand. Regardez cette parole, c'est bien de la répéter. Ne regarde pas la petitesse de ton péché, mais regarde plutôt la grandeur de celui à qui tu as désobéi. Ainsi, le petit péché te paraîtra grand. Donc, le musulman, bien sûr, il est pleinement attaché à la religion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et ce n'est pas parce que tel ou tel acte est considéré comme un petit péché qu'il peut
transgresser les limites d'Allah subhanahu wa ta'ala et lui désobéir, car Allah subhanahu wa ta'ala a dit dans le sens du verset, quiconque fait un mal sera rétribué pour cela et ne trouvera en sa faveur en dehors d'Allah ni allié ni secoureur. Mais ya'mal su'an yujza bih. Donc en principe, le musulman doit éviter tout ce que la religion lui a interdit, comme en témoigne ce hadith authentique de notre prophète bien-aimé alayhi salatu wassalam lorsqu'il dit « Ce que je vous ai interdit, alors évitez-le. Et ce que je vous ai enjoint de faire, accomplissez-le selon votre capacité. » « Ma nahaytukum anhu fantahu, wa ma amartukum bihi fa'tu bihi ma stata'tum. » Ce hadith est rapporté par Al-Bukhari et Muslim. Maintenant, par rapport au péché lui-même, les savants ont dit qu'il existe deux sortes de péchés, les péchés mineurs et les péchés majeurs. Et ces savants ont des avis différents pour donner la définition des péchés majeurs. Parmi eux, certains ont dit que le grand péché, le péché majeur, est celui pour lequel l'auteur est soumis à un avertissement de punition dans un texte du Coran ou de la Sunna. Certains donc disent que le grand péché est celui pour lequel l'auteur de ce péché est soumis à un avertissement de punition dans un texte du Coran ou de la Sunna. Ibn Abbas radiallahu anhu a dit que le péché majeur est tout péché cité dans le Coran dont la menace est soit le feu, soit la colère d'Allah, soit la malédiction ou soit le tourment. Ibn Abbas, il le dit clairement que le péché majeur, c'est tout péché qui est cité dans le Coran dont la menace est soit le feu, soit la colère d'Allah, soit la malédiction ou soit le tourment. Certains hadiths parlent de ces péchés, de ces grands péchés, comme celui rapporté par Al-Bukhari et Muslim, selon Abdurrahman ibn Abi Bakr radiallahu anhu qui dit que nous étions réunis chez l'envoyé d'Allah sallallahu alayhi wa sallam quand il nous a dit « Voulez-vous que je vous informe sur les plus graves des péchés capitaux ?» Ça veut dire qu'il y a des péchés capitaux, des péchés majeurs, et il y a des péchés qui sont encore plus graves. Voulez-vous que je vous informe sur les plus graves des péchés capitaux? Il répète cette question, alayhi salatu wassalam, trois fois de suite. Nous dîmes, les compagnons, certainement, ya Rasulallah. Il dit, alayhi salatu wassalam. Et là, il va donner quelques exemples, donc, de ces grands péchés. Le fait de donner à Allah des associés, à shirku billah. L'ingratitude envers les deux parents. Mais alors qu'il était accoudé, alayhi salatu wassalam, il se redressa et ajouta. Il y a aussi la calomnie et le faux témoignage, shahadat az-zur. Et il ne cessa de les répéter jusqu'à ce que nous disions, si seulement il n'en avait rien dit. Ça veut dire que cette répétition de la part du prophète, alayhi salatu wassalam, en mentionnant le faux témoignage, cette répétition a jeté l'effroi et la peur dans les cœurs des compagnons radiyallahu anhum. Ce hadith est rapporté par Al-Bukhari et Muslim. Un autre hadith aussi qui nous montre d'autres grands péchés, selon Abu Sa'id Khudri radiyallahu anhum, le prophète alayhi salatu wassalam a dit « Les grands péchés sont en nombre de sept. L'association à Allah. Tuer en a une âme qu'Allah subhanahu wa ta'ala a interdit son droit. Accusé de fornication, la femme chaste. La fuite au moment du combat. Manger l'usure manger l'argent de l'usure. Et manger l'argent de l'orphelin et retourner à la vie bédouin après la hijra, après l'immigration. » Bien sûr, par rapport à ce dernier péché, retourner à la vie de Bédouin après les Hijra, les savants expliquent qu'il s'agit du Bédouin qui est retourné vivre dans le désert avec les autres Bédouins après avoir fait l'immigration vers le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam en étant musulman. Donc voici donc ces hadiths qui montrent un peu les grands péchés
Et ces hadiths ne veulent pas dire que le nombre des péchés majeurs est limité. Lorsque le prophète sallam il dit les sept péchés, ça veut dire que ce nombre-là n'est pas limité. Un homme a questionné Ibn Abbas, radiallahu anhuma, combien y a-t-il de grands péchés? Est-ce qu'ils sont sept? D'après le hadith. Et Ibn Abbas, radiallahu anhuma, lui a répondu, ils sont plus proches de 700 que de sept. Ils sont plus proches de 700, ça veut dire ils sont nombreux. Ils sont plus proches de 700 que de 7, sauf, il dit, radiallahu anhuma, sauf qu'il n'y a pas de grand péché avec la demande de pardon, avec l'istighfar, et il n'y a pas de petit péché s'il fait de manière répétée. Qu'est-ce que ça veut dire, cette phrase de Ibn Abbas, radiallahu anhuma? Ça veut dire que celui qui a commis un grand péché, s'il se repente sincèrement à Allah subhanahu wa ta'ala, ce péché est effacé et pardonné par Allah subhanahu wa ta'ala. C'est la promesse d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et cette promesse, on la trouve dans le Coran et dans les hadiths du prophète, alayhi salatu wassalam, At-ta'ibu min al-dhanbi kama la dhanba lah. Celui qui se repent d'un péché, c'est comme s'il n'a pas commis de péché. Ça, c'est par rapport donc au grand péché. Il n'y a pas de grand péché avec la demande de pardon. Et il n'y a pas de petit péché s'il est fait de manière répétée. Si on fait le péché, le petit péché de manière répétée, ce petit péché devient un grand péché aux yeux d'Allah subhanahu wa ta'ala. L'imam al-Qarafi, rahimahullah, a déclaré, un péché mineur ne porte pas atteinte à l'intégrité d'une personne, ni ne fait de lui un malfaiteur. Donc là, il est en train de donner une définition du petit péché. Un petit péché ne porte pas atteinte à l'intégrité d'une personne, ni ne fait de lui un malfaiteur, à moins qu'il y persiste, auquel cas il devient un péché majeur. Il n'y a pas de péché mineur si l'on persiste, et il n'y a pas de péché majeur s'il est suivi de la prière pour le pardon, al-istighfar, comme donc l'ont expliqué nos savants. Ibn al-Qayyim, rahimahullah, a dit, persister dans un péché mineur peut entraîner une charge de péché équivalente à un péché majeur ou même plus. Et Cheikh Ibn al-Uthaymeen, rahimahullah, a dit, donc il va nous donner des exemples. Il dit, si une personne persiste dans un péché mineur et que cela devient son habitude, alors cela devient un péché majeur à cause de sa persistance, pas à cause de l'acte en soi. Parler à une femme, par exemple, au téléphone, dans un but de plaisir est haram. C'est une chose qui est haram, qui est illicite. Mais ce n'est pas un péché majeur. Cependant, on va pas le comparer à la fornication, par exemple. Mais si cette personne persiste à faire cela et que cela devient son objectif principal d'appeler des femmes et de leur parler, alors cela devient un péché majeur. Persister dans un péché mineur, il dit rahimahullah, persister dans un péché mineur, en fait, en fait un péché majeur parce qu'il persiste. Parce que persister dans un péché mineur indique que l'on est insouciant d'Allah subhanahu wa ta'ala ou que l'on ne soucie pas des interdictions d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et pour expliquer les péchés mineurs et les péchés majeurs, les savants nous donnent cet exemple, qui est un exemple très intéressant. Il dit, c'est l'exemple de quelqu'un qui est en voiture, qui a pris donc une route très large, et qu'à chacun des deux bords de cette route se trouve un ravin très profond. Si on tourne le volant à un degré, pas beaucoup, un degré, même si on parcourt une longue distance, on se trouvera à un moment donné dans le ravin. Ça veut dire qu'il y a un danger imminent. Un danger réel qui est le ravin. Ça, c'est l'exemple donc des péchés mineurs. On a retourné le volant juste à un degré. Et pareil, si on tourne le volant
à 90 degrés, ça sera tout de suite le ravin. Et ça, c'est l'exemple des grands péchés. Sauf si on redresse le volant pour qu'il soit, pour qu'on prenne le droit chemin, à ce moment-là, nous pouvons éviter donc la chute, nous pouvons éviter la colère et le châtiment d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Donc voilà en ce qui concerne la question donc des péchés mineurs et des péchés majeurs. J'ai reçu aussi une question sur l'achat de biens par ce qu'on appelle Al-Murabaha, le contrat de Al-Murabaha. La sœur parle bien sûr de cet organisme qui s'appelle 570 EZI. Donc Al-Murabaha, pour donner la définition, cette technique consiste, ou le principe consiste en l'achat par la banque ou par un organisme financier d'un actif qu'elle revend à ses clients à terme avec une marge préétablie. Et le remboursement peut s'effectuer en une seule fois ou selon un échéancier fixé lors de la conclusion du contrat. Il est essentiel que la banque ou bien l'organisme donc qui revend ce bien, donc il est essentiel qu'il soit propriétaire de l'actif avant de le revendre. Et la marge doit être acceptée par les deux parties signataires du contrat. Il est à noter aussi que pour ce type de contrat, deux contrats distincts sont signés, c'est-à-dire il y a d'un côté le contrat de l'achat et de l'autre côté le contrat de la vente. En pratique, Al-Murabaha, et on parle de la banque islamique, dans le cadre donc de ce contrat de Murabaha, la banque islamique a tout intérêt à vouloir se protéger du risque que le client n'honore pas ses engagements en exigeant un rahn, ce qu'on appelle rahn en arabe, c'est-à-dire une caution. Elle peut demander cela, ou bien elle peut demander une kafala, une garantie, et elle peut proposer à son client des formules de takaful, ça veut dire ce qu'on appelle une assurance mutuelle islamique, etc. Dans le contrat de Murabaha, la banque donc, pour expliquer le principe, la banque islamique achète et prend possession de la marchandise, que ce soit une voiture ou une maison, etc., et vendra ensuite cette marchandise au client, moyennant des échéances, ça veut dire des sommes qui sont réparties sur des échéances, et une marge bénéficiaire qui est consentie entre les deux parties contractantes. L'origine de cette murabaha, c'est le contrat de vente à terme. Al-bay' bil-ajil, ce qu'on appelle en arabe. C'est le contrat de vente à terme avec un prix supérieur au prix actuel. Avec un prix supérieur au prix actuel. Donc c'est un contrat qui est valide et qui est halal, qui est licite en islam. Donc la sœur qui demande pour l'achat de maison, qu'elle peut le faire, ça veut dire donc la sœur qui a posé cette question et qui demande donc pour l'achat de la maison, elle peut le faire par le biais de cet organisme qui s'appelle 570 Easy, donc sans aucun problème, et bien sûr si les conditions que je viens d'expliquer sont respectées. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, nas'alullah subhanahu wa ta'ala أن ينفعنا جميعا بما سمعنا وبما قلنا نسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير وأن يصلح أحوالنا ويصلح أعمالنا إنه ولي ذلك والقادر عليه نسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا الصيام والقيام اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا برحمتك أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم أعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا برحمتك أرحم الراحمين وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين